Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Сынтәатәи амандарин аҽаҩра еиҳа еиҵоуп ҵыԥх аасҭа, аха ахаҭабзиара еиӷьуп. Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны, анхацәа раалыҵ аҳәаа ахгара ырмариоуп. Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа алахәуп «Сириус» имҩаԥысуа анаукатехникатә фестиваль. Аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат аҿы Риҵатәи амилаҭтә парк акоманда зегьы ириааит. Сынтәа 35 000 тонна мандарина аалыҵ иазыԥшуп. Иахьатәи аамҭазы иҟоу аинформациала, аҳәаа иахгоуп заа иҟало цәыббратәи амандарин ҳәа изышьҭоу 1500 2000 тонна инареиҳаны. Уи ҵыԥх аасҭа 500 тонна рыла еиҳауп. Иааидкыланы иуҳәозар, сынтәа аҽаҩра еиҳа еиҵоуп ҵыԥх аасҭа. Имаҷуп, аха ахаҭабзиара ҳаракуп. Анхацәа шықәсык иззыԥшу раалыҵ аҳәаа иахганы ирҭииртә еиԥш алшара рымоуп. Амандарин, алимон, апельсин ҭагалан еинугало ацитрустә шәырхкқәа рхыԥхьаӡара маҷым. Сынтәа ҳтәылаҿы 35 000 тонна инарзынаԥшуа ацитрустә шәырхкқәа еиныргалараны иҟоуп. Иҳәатәуп, иахьатәи аамҭазы 1500 2000 тонна инарзынаԥшуа аҳәаа ишахыргахьоу, уи зегьы зыбзоуроу заа иҟало ацитрустә шәырхкқәа роуп. Макьаназы мҽхакы ҭбаала ашәыр аҭагалара иаламгаӡац. Мышқәак рышьҭахь зегьы еицҿакны раарыхра ҭаргалараны иҟоуп. Амандарина агьама, уи иамоу афҩы хаа ҳара ҳзышьцылахьоу акоуп, аха егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ари ашәырхкы ззыԥшу ауп. Аҳәаа ахгараан ауааԥсыра ауадаҩра рмоурц азы атәыла ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәаны уи ахылаԥшра азыруеит. Иахьатәи аамҭазы уаҟа агәаран шьақәгылаӡом, ауааԥсыра раалыҵ ахыргартә еиԥш алшара рымоуп. Аҭагылазаашьа иахьа уи деигәырӷьатәуп, иаҳа иманшәалахеит акырӡа. Насгьы ҳара ара иаҳараӡак ауаа ргәы ззыргәамҵуа егьу, нас уи ахә ахьыцәгьоу 17, 18 мааҭ ианаԥсаз аҟан, 15 мааҭ ианаԥсаз аҟан ахыгара, нас уи еицыло афактқәа, еихызгақәо, аус адызулақәо, сынтәа макьана абри аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны, 10 мааҭ еиҳамкәа аиагара ҳаҿуп. Уи нас ишышьақәгылоу убыс ауп, ҳара Урыстәыла иҳарҭаз запрос ала ираҳҭеит Аԥсны шаҟа еиҵамкәа аҭира ззынаҟәо амандарина, нас убри ахә аҳазақәа ахьынтәирго. Ҳара 45 мааҭ ҳәа азыҳаԥхьаӡеит, иҳаԥхьаӡеит, нас амандарина шаҟа уи анхаҩы изтәу ахәшәтәра, рыцқьара, нас аџьабаа иадибало 20% феида налаҵаны абри 45 мааҭ ҳәа иҳаԥхьаӡеит. Дара, нас, Урыстәыла дара рхатә закәанқәа рымоуп, аџьармыкьа аҟны ахә зеиԥшроу гәарҭоит, убрантәи аԥхьаӡа 93 мааҭ аҟынтә иалагеит. 93 мааҭ аҟынтәи НДС 10%, 8 мааҭгьы 10 капеи ҟанаҵоит, убри мацара, НДС мацара, акгьы ҭаламҵакәа. Аха ҳара, нас, аиқәшәара рыман ҳазалхцәа, аҳәаахьчацәа, Урыстәылатәи аколлегацәеи дареи, ҳара ҳаспециалистгьы далахәын, иазнеит аиқәышаҳаҭра аҟынӡа, нас, 72 мааҭ аҟынӡа инаргеит. Ицижьҭеи 72 мааҭ аҟынтә ирыԥхьаӡоит, уи 6 мааҭгьы 20 капеики, нас аурыс НДС мацара. Егьырҭгьы ҳазақәа налаҵаны, нас ари ииазго дара ртәы налаҵаны, зегьы 10 мааҭ аҟны ишьақәыргыланы иҟоуп макьана. Иҵегьы абри иахьагдырхаз азыҳәан иҵегьы илеиуеит ҳәа ҳгәыӷуеит. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит сынтәа амандарина ахаҭабзиара аҳаракыра ианаамҭоу иахьырхәышәтәыз ишабзоуроу. Уи азы аҳәынҭқарра хәыда-ԥсада ахәшәқәа анхацәа ирзоурыжьуеит. Иара аҽаҩра сынтәа акырӡа ахаҭабзиара иаҳа еиӷьуп. Нас иара анаӡара иаҳа, еидкыланы иуҳәозар, иаҳа имаҷзаргьы зегь дароуп, 35 000 тонна рҟынӡа, нас ҳара ҳспециалистцәа ишгәарҭаз ала, амандарина Аԥсны иҭугартә, иуҭиртә иҟалаша виза продукциа ҟалоит. Нас уи дара анхацәагьы ахә ахьиоуз ԥшьышықәса, хәышықәса аахижьҭеи амандарина хәыҷык ахә аиоуа иалагеит, арасагьы ахә аиоуа иалагеит, нас ишԥарымҳәо, аџьармыкьа иамоуп аҩыза аҭагылазаашьа, спрос ҳәа изышьҭоу, убри аҟынтәи даргьы рхала анхацәагьы аҿиара иаҿуп, абри ақыҭанхамҩатә культурақәа еиҳа еицо. Ақыҭа, нас, иара апрограммагьы абиуџьет иазгәаҭоу аԥарала еиҳа-еиҳа иҳархәоит, еиҳа еиҳахоит есышықәса, убригьы нас алҵшәа амоуп азыҳәан. Насгьы иара ачымазарақәа иааз хәыҷык еиҳа ҳаиааизшәа ҳаԥхьаӡоит, ус иҟоуп иара. Избанзар, ҳара иалаҳгалеит Аԥсны имаҷымкәа ахәшәтәыгақәа, иара ацхыраара иҳауз алагьы, иара ҳара ҳбиуџьет аҟынтә иаахәозгьы зегьы анхацәа аҟынӡа инаҳгартә иҟаҳҵеит. Сара схы иархәаны исҳәар сҭахуп, анхацәа рахь сырханы, абри иззымдыруа рацәаҩуп, аинформациа асаит аҟны иқәҳаргылоит, иара ус ԥсуа есымша аҭагылазаашьа анҳамоу иаҳҳәоит, аха ақыҭа аиҳабы аҟны инеироуп, аахәара акәымкәа, абри аҩыза ахәшә сҭахуп, нас сара сучасток ахәшәтәра азыҳәан мандаринума, иара даҽа хкума, зегьы, абри зегьы-зегь рыла Аԥсны иазхаша абыржәгьы аҵәахырҭа аҟынгьы иҳамоуп, џьара ҳаԥхьаҟа ианаҭаххозар, ианаҭаххо ҳәа. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы иҟанаҵаз адыррақәа рыла, шәҟәыда аҳаза ахшәаарада хә-кьылак амандарин Ԥсоутәи аҳәаа ахгара азин ыҟоуп. Уи еиҳаны, аха 25 кьыла еиҵаны иҟоу аидара афитосанитартә сертификат ацзароуп. 25 кьыла инеиҳаны иҟоу аидараз адекларациа ахарҭәаатәуп, абаџь ашәара аҭахуп. Жьҭаарамзазы Аԥсны абиуџьет ахь 440 миллион мааҭ инареиҳаны аҳазатә шәара аланагалеит. 10 мз рыҩныҵҟа иахыԥхьаӡалахеит 3 миллиардки 700 миллион мааҭи аԥара. Уи иҳаҩсыз ашықәс аасҭа 359 миллион мааҭ рыла еиҳауп. Аԥсны аҵара аминистрра ааԥхьара рымоуп Сириус имҩаԥысуа анаука-техникатә фестиваль аҽалархәразы. Уахь амҩа иқәҵан ареспублика ашколқәа рҟынтәи 80-ҩык аҵаҩцәа. Иара убас абиологиеи ахимиеи рырҵаҩцәа 10-ҩык. Афестиваль мҩаԥысуеит ҩымш. Анаука-техникатә фестиваль хықәкыс иамоуп ашкол хәыҷқәа рдыррақәа реизырҳара. Ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны иалыԥшаахоит аҟыбаҩ ҷыда злоу ашкол хәыҷқәа. Иара убас здырра ҵаулоу арҵаҩцәа рԥышәа еизнарҳауеит. В течение данного периода, который они будут проводить в Сириусе, у них будет возможность посетить различные мастер-классы, интерактивные сессии, ну и также, конечно, получить массу новых знаний. Ну а у наших учителей будет возможность поделиться опытом со своими коллегами и также повысить свою квалификацию. Афестиваль ашҟа идәықәҵоу ахәыҷқәа алыԥшаан абиологиеи, ахимиеи, афизикеи рмаҭәарқәа еиҳа имарианы изцааиуа, алыҵшәа бзиақәа аазырԥшуа гәаҭан афестиваль ахь ирышьҭит. Уахь иаҵанакит абыжьбатәи акласс инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа. Организатором данного мероприятия является некоммерческая образовательная организация инновации и технологии «Ферон». А «Ферон» — это организация, которая сотрудничает с нами уже не первый год. Они и снабжали наши школы и наши классы техническим оборудованием. И так что я думаю, что это первая поездка, которая будет не последней, и сотрудничество будет продолжено в дальнейшем также. Афестиваль рхы аладырхәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ззаԥҵахаз ашкол хәыҷқәа гәыкала ирыдыркылеит уахь рцара. Иазгәарҭоит азҿлымҳара ацны ишымҩаԥысуа. Мы отправляемся со школы в Сириус. Забрали, ну, некоторых учеников выборочно. Ощущения какие радостные. Такого мероприятия, на таком мероприятии я ещё не был. Буду рад посмотреть, поучаствовать, принять участие полностью от души. Предвкушение, что будет всё очень интересно, увлекательно, что мы наберёмся больше опыта, мы узнаем чего-то нового. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит аҟаза иклассқәа еиуеиԥшым атемақәа рыла, аиԥыларақәа, аԥышәеимдара арҵаҩцәа рзыҳәан. Чувство радости присутствует, наши детки выезжают, это очень здорово, такое не постоянно происходило. Конечно, есть некий трепет, как сопровождающая чувствую очень серьёзную ответственность. Конечно, внутри где-то, может быть, небольшой страх тоже есть, но ничего, нет ничего непреодолимого, мы готовы. Адыррақәа рыцәқәырԥа ҳәа хьӡыс измоу афестиваль апрограмма адырра инаҷыдан ашкол хәыҷқәа ацәанырра бзиақәа ргәалашәараҟны ишаанажьуа агәрагара рымоуп. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә хәмаррақәа рчемпионат аимҵакьача иацҵо иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Ҷлоу ақыҭан имҩаԥысит аиндаҭларақәа рыхәҭак. Аусмҩаԥгатә даҭааит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа Ҷлоу ақыҭан имҩаԥысуаз амилаҭ хәмаррақәа рзы аимҵакьачара актәи ачемпионат аҩбатәи араунд аҭаараан инаҵшьны иазгәеиҭеит амилаҭ спорт хкқәа реиҭаҿиара амилаҭ хаҿра аиқәырхаразы иамоу аҵакы. Иара убасгьы дазааҭгылеит аҿар ари аспорт хкы гәацԥыҳәарыла рхы ахьаладырхәуа ҷыдала агәырӷьареи агәадуреи шацу атәы. Сайка, принимай! Сайка, принимай! Атурнир хацыркын жьҭаарамза 29 рзы Аҟәа ақалақь аҿы. Аҟәатәи ашкол аномер 1, аномер 5, Ҷлоу, Кәтол, Афон Ҿыцтәи акоманда Аԥсар рҟынтәи аспортсменцәа еиндаҭлон ахраҿа агаразы. Аицлабрақәа хә-раундк рыла ишьақәгылоуп. Уи Аԥсны иахьаҵанакуа ақыҭақәа жәпакы рҟны имҩаԥысраны иҟоуп. Иахьа ара Ҷлоу имҩаԥысуеит аԥсуа жәытә хәмаррақәа ируаку ахәмаррақәа руакы, аимҵакьача ҳәа изышьҭоу. Ҳара иахьа нас ижәдыруазар сҭахуп, аԥсуа-абаза конгресс абзоурала ҳаҿуп аиҿкаара аҿар рхеидкыла. Ҳхыбрагьы нас хәыҷык хар ҳамаӡамкәа ҳааихьеит. Иахьа нас убри ҳаиҩызара иабзоурахеит, ҳаилацәажәара иҟаҳҵаз иабзоураны иахьа еиҿкаауп аԥсуа жәытә хәмарра ачемпионат афедерациа, аԥсуа жәытә хәмарра афедерациа. Убри афедерациа изеиҿаҳкааз, убри азоуп абарҭ рҩызцәа аҿарацәа еидкыланы ахәмарра, аԥсуа ҳҵас аазырԥшуа ажәытә хәмарра амҩаԥгара. Актәи аиԥылара хацыркын Кәтолтәи акоманда Бзанеи Афонтәи акоманда Аԥсареи реиԥыларала. Араҟа 6:1 ҳәа аиааира ргеит Афонтәи аспортсменцәа. Аԥсны захьӡу акомандеи Ҷлоутәи аспортсменцәеи реиԥылараҿы 12:3 ҳәа аԥшәмацәа аиааит. Аимҵакьача ари жәытәнатә аахыс ҳабацәеи ҳабдуцәеи зыхәмаруаз хәмарран, уажәы абас иргәаларшәаны, абас ахәмаррақәа ахьымҩаԥысуа даараӡа сеигәырӷьоит сара. Даараӡа аҿаргьы даараӡа иргәаԥханы рхы аладырхәуеит, избанзар, иуҳәар ауеит, ари ахәмарра даараӡа имчуп, абаҩԥҵәалалар ауеит, егьир ауеит, аха ахәыҷқәа даараӡа агәыбылра кны рхы аладырхәуеит, акгьы иацәымшәаӡакәаны. Аицлабрақәа иара убасгьы имҩаԥысуан аиҵбыратә гәыԥқәа рыбжьарагьы. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школи Ҷлоуааи реиқәшәараҟны асасцәа аиааира ргеит 46:3 ҳәа. Аимҵакьача ахәмаррагьы аҟәамаҵамақәа иара атәқәа амоуп. Ҳахьыхәмаруа бжьҩык адәҳәыԥш аҿы иҩуеит, аӡәы алаба икуп, уи ампыл, урысшәала шырҳәо еиԥш, ампыл разводит. И ҳара ҳшыхәмаруа ара аӷацәа ыҟаӡам, зегьы ҳаиҩызцәоуп, зегьы даара бзиа ҳаибабоит, ҳаибадыруеит. Ҳара ҳкоманда Аҟәатәи абжьаратә школ номер 5 ҳалахәижьҭеи ушьҭа хышықәса ҵуеит, аха ари ашықәсаан ҳара еиҳа иаартны, еиҳа иазырҭбааны ҳазхәыцит, ҳаԥхьеит иара акәамаҵамақәа, даара ҳара ҳаигәырӷьоит абри аимҵакьача. Иааиуа амҽышазы Дәрыԥшь ақыҭаны имҩаԥысраны иҟоуп аимҵакьача ахԥатәи араунд. Амилаҭ хәмаррақәа рзы ачемпионат хыркәшахоит ԥхынҷкәынмзазы. Усҟан еилкаахоит ахраҿа хада згаз акоманда. Алиас Корсаиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аус руан Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟынтә аспециалистцәа ргәыԥ. Уи аусура алҵшәа инадҳәаланы имҩаԥган аилацәажәара. Шәахәаԥш Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Иҳаҩсыз амчыбжь зегьы Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аспециалистцәа ргәыԥ Аԥсны аус руан. Урыстәылатәи аспециалистцәа ареспублика араионтә ҟәшақәа зегьы ирҭааит. Урҭ аҭыԥантәи рколлегацәа есыҽнытәи русура азҿлымҳара ду арҭон. Абылра-ҽацәыхьчаратә хәҭақәа ртехникатә ҭагылазаашьа ҭырҵааит, иара убас амшыни ашьха ҭыԥқәеи рҟны аусура акәамаҵамарақәа хшыҩзышьҭра рырҭеит. Абас еиԥш иҟоу апрофессионалтә анализ аҩганк реиқәырхаҩцәа алшара рынаҭеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа ҟамларц азы агәаҽанызаареи аԥырҟәҟәаареи ирыдҳәало аусқәа реиӷьтәра. Уи иаанаго ахатәы еилазаара аус ацуразы амҩа ҿыцқәа разыԥшаара, аҟәшақәа техникала реиқәыршәареи аиқәырхаҩцәеи амцарцәаҩцәеи русураҿы атехнологиа ҿыцқәа ралагалареи ауп. Аинфраструктуратә обиектқәеи атранспорттә коммуникациақәеи ахьыҿио, ҳтәыла иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара ахьеизҳауа еиҳагьы аҭакԥхықәра иацнаҵоит. Абарҭқәа азгәаҭаны Аԥсны ауааԥсыреи асасцәеи ршәарҭадара аԥҵатәуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа аныҟало аамҭазы. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ари азҵаараҿы активла ацхыраара аҟаҵара иазыхиоуп. Рԥышәа ҳамардоит, атехнологиа ҿыцқәа аларгалоит. По итогам руководству министерства будут доложены предложения по поставке и ремонту, возможно, имеющейся техники. Надеемся, что результаты нашего выезда выйдут в практическую плоскость уже в начале следующего года. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аспециалистцәа ргәыԥ Аԥсныҟа раара аус аԥшьган, ааигәа аҩтәылак реиқәырхаратә усбарҭақәа рхадацәа Александр Куренкови Лев Кәыҵниеи Москва имҩаԥыргаз аиԥылараҟны. Ас еиԥш иҟоу аҩтәылаки аҩ-жәларыки ринтересқәа ирықәшәо аусбарҭақәа русеицура аформат алҵшәа ду амоуп, ҳаԥхьаҟагьы аҽарҭбаалоит. Аҟәа инхо атәылауаҩ закәан шьаҭада имаз абџьари арҩашьыгатә маҭәашьареи имырхит. Оперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи. Ашьаусҭҵаара хацыркуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ашьаусԥшаара аҟәшеи Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи русзуҩцәа аоперативтә информациа амҩаԥгараан Аҟәа ақалақь аҟны дааныркылеит 2000 шықәса рзы ииз Ҵәыџьба Асҭамыр Гаврил-иԥа. Иара иеимдараан идырбалеит аџьаԥҳаны зцыз асистема Макаров иаҵанакуа атапанча. Ари атапанча аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны еибашьыгоуп, атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, аџьаԥҳангьы еибашьыгоуп. Убасгьы иаанкылаз идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана згәылаԥсаз аилаҳәара. Атәылауаҩ Ҵәыџьба иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи рыла Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус хацнаркит. Аусеилыргара мҩаԥысуанаҵы ацәгьа иауеит ҳәа гәҩарас ирымоу иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркааны аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Бзыԥҭа имҩаԥысит аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат. Уи иалҵшәаны абар хынтәуп Аԥсны иачемпионхоижьҭеи Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарратә парк акоманда. Аицлабрақәа рымҩаԥысшьа иацклаԥшуан ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ҳтәылаҟны еиԥҟьарада есышықәса имҩаԥыргоит аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны ачемпионат. Сынтәа уи рҽаладырхәит ԥшь-командак. Дара зегьы еиндаҭлоит еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩра инаҷыданы, аҵәыршәра, аҵәеигәыдҵа, ҽыла ампыл асра уҳәа рыхкқәа рыҟны. Аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа мҩаԥысуан ҩымш аԥҵарамза 1 инаркны 2-нӡа Бзыԥҭа. Аҽыбӷаҟазаратә спорт ҳаҭыр ззақәу иазгәарҭоит ари аспорт хкы жәытәнатә аахыс аԥсуаа ишыртәу, рҵаси рқьабзи ишраԥхьагылоу. Иахьатәи аҿаргьы уи атрадициақәа шеихарҳауа. Ныҳәс Аԥсны иааҟоу зегь реиҳа абри аҽырҩра аԥсуаа ианакәызаалакгьы пату ақәырҵон, пату ақәҳҵон. Сшәыҳәоит, ажәлар, иҟалозар, абри азҿлымҳарашәҭ, иара абри акзаҵәык ауп аԥсуара иазынханы иҟоу. Аҩбатәи амш азы еиуеиԥшым адистанциақәа рыла еиҿкаан иаартыз аҽырҩрақәа. 2000 метра аиԥхныҩлараҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Риҵатәи акоманда ахьӡала иқәгылоз Мирбек Мамуров. Иара ирыҩуан Милор Шәлымба иҽы «Огнемет». 2000 ехали. Ну, преодолел жеребец очень хорошо. По приглашению приехал. Нет, уже много раз был и скачу здесь, скачки на высшем уровне. Благодаря людям, организаторам. Большое спасибо. Они поддерживают конный спорт. Очень благодарен. 2000 метра иаартыз аҽырҩраҟны идәықәҵаз аҽыҩқәа рыбжьара актәи аҭыԥ аанакылеит Адам Шегәышев дзықәтәаз аҽы «Динаминал Барс» аҽаԥшәма Инал Лакоба. Аҩбатәи агеит Далим Биджиев ирыҩуаз аҽы «Карч», уи аԥшәма Енвер Лакербаиа. Ахԥатәи аҭыԥ аҟны игылан иааит Иури Ҳагәышь иҽы, аҽыҩҷкәын Иури Кулинич. Наши братья абхазские коневладельцы более лошадей, более престижных, хороших покупают, вкладываются. И за счёт этого конная индустрия в республике выходит на новые уровни. 2400 метра аиԥхныҩлараҿы Риҵатәи акоманда ахьӡала иқәгылоз Далим Биџьиев дзықәтәаз аҽы инструктор иаԥызгоз ҟамлеит аҽаԥшәма Адамыр Багаҭелиа. Ари аҽырҩра иазкын аҽыбӷаҟазаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Харлам Симониа. Инкрустатору. И на третьем. Аҽқәа Урыстәылантәи ирацәаны иҭаҳгалеит, нас, аԥсуаа ртәқәа, егьысгьы, нас, ҳҩызцәа, ҳашьцәа ртәқәа, убарҭ, урҭ Урыстәылантәи иаақәеит аҽырҩрақәа, абри Аԥсны иҳарԥшӡап ҳәа. Нас сынтәа иаҳа-иаҳа еиӷьхеит аграница аганахьала уҳәозар, хәыҷык, нас, ҳманшәаланы ҳааит, Урыстәылантәи иаақәаз роуп иаҳа, аԥсуаа, са излаздыруала, ҩыџьа хҩык алахәуп. Иақәтәоу изыҳәан иуҳәозар, абри ажакеицәа рзыҳәан ибҳәозар, хәыҷык ҳаиӷьзар ҳҭахын. Зегь раасҭа иауз адистанциаҿы 3200 метра аҽырҩра еиҿкаан аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Алексеи Лакрба изкны. Иаартыз аҽырҩра иалахәын ԥшь-ҽыццышәк, ари аиԥхныҩлараҿгьы аиааира агеит Риҵатәи акоманда ахаҭарнак Расим Киаков дзықәтәаз аҽы Макени, аҽаԥшәма Адамыр Багаҭелиа. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Надар Цәышба иҽы Драгон Кид, ахԥатәи Енвер Лакербаа иҽы Ганкаур, аҽыҩҷкәын Мирбек Мамуров. Сыҽгьы ыҟоуп, сыҷкәынгьы диигрокуп, дыхәмаруеит, Ҷанба Динар ихьӡуп. Иарбан командоу иааирԥшуа? Лыхны. Хар рымаӡам, ихәыҷқәоуп, ҩышықәса, хышықәса роуп иҽырҩижьҭеи иҵоу, аха иахьа рықәгәыӷра дҳаԥхьа ҳазгәыӷша аҵеироуп. Амш ҳаут, ауаа ҳамоуп, машәыр ҟамлаӡакәа ҳгәырӷьаҵәа ҳауп, ҳазегьы еиқәшәоуп. Сынтәаҵәҟьа ԥшь-командак еиқәшәоу акомандақәа роуп. Ас Аԥсны иҟамлаӡац. Ԥсуаҵас аҽырхәмарраҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Риҵатәи амилаҭ ҳәарԥсарратә парк акоманда ахаҭарнак Мираб Аргәын, аҩбатәи Гагрантә Асҭан Бибиа, ахԥатәи игеит Риҵатәи аҽыбӷаҟаза Витали Агрба. Ҽыла ампыл асраҟны аԥыжәара ааныркылеит Риҵатәи акоманда ахаҭарнакцәа, аҩбатәи Гәдоуҭа, ахԥатәи Гагратәи аҽыбӷаҟазацәа. Аҵәеигәыдҵара аиндаҭлараҿы аиааира агеит Риҵа акоманда, уи иашьҭанеиуеит Гагра, анаҩс Гәдоуҭа. Аҳәаҟьаразы аицлабраҿы аԥыжәара ааникылеит Риҵатәи акоманда ахаҭарнак Саид Смыр, аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Гәдоуҭатәи аҽҟаза Сарид Арсиа, ахԥатәи Алиас Царгәыш, Гагра. Ачемпионат азеиԥш еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит 290 очко аманы Риҵатәи амилаҭ ҳәарԥсарратә парк акоманда. Аҩбатәи Гәдоуҭа иргеит, ахԥатәи Гагра. Ачемпионат еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациеи. Асида Саӷариаԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә филармониа аҟны имҩаԥысит Урыстәылатәи асахьаркыратә фильм «Август» захьӡу арбара. Акино апроект ҭыҵит ҳазҭоу ашықәсаз, цәыббрамза 25 рзы. Режиссиорцәас иамоуп Никита Высоцкии Илиа Лебедеви. Афильм аҟны иаарԥшуп Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭақәа, асовет жәлар анемец фашизм иаҿагыланы иаадырԥшуаз агәымшәарақәа ртәы. Аԥсни Урыстәылеи ркультура министррақәа рыдгыларала афильм арбара алыршахеит ҳтәылаҟны. Данный показ организован представительством Россотрудничества в Республике Абхазия совместно с Министерством культуры Российской Федерации и Фондом кино. Благодаря им нам удалось сегодня сделать показ картины, которая сейчас в прокате в Российской Федерации, прокат которой начался 25 сентября. Картина нам расскажет о подвиге советских воинов во время Великой Отечественной войны. И этот подвиг неоценим, так же, как и сейчас наши братья, наши отцы сражаются на полях специальной военной операции против украинского нацизма. Я надеюсь, что этот показ вам сегодня принесёт положительные эмоции, ещё раз напомнит о нашей общей истории. Спасибо всем большое, что пришли. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аҩаша аԥҵара 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 7-12, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.